konke sele kume ngommo ukulungiselela unyulo lukazwelonke lovalo-zikhewu ngomso. Zingamashumi-96 iiwadi ekulindeleke ukuba kujijiswane ngazo kwizithili eziyi-461 kulo lonke eli. We as the Commission of South Africa, we now believe that we've left no stone unturned to do the best within the resources and the means available to us in ensuring that the elections does not become a source of infection. And in that respect, a number of measures have been undertaken. Ukanti kwiphondo laseMpuma Koloni bangamawaka-3 abantu abathabathe inxaxheba kunyulo olukhethekileyo lovalo-zikhewu namhlanje phambi konyulo lwangomso. Zili-19 iiwadi ekukhutshiswana ngazo koomasipala abali-13 kweli phondo. There's one expectation from the side of the voters is that they all come wearing their masks. They must please not forget that, because we'll not be allowing any voter to access our voting stations without the mask. Amathemba aphantsi kakhulu kwizitalato zasesekunda eMpumalanga kolu suku lwandulela usuku lwevoti lwangomso. Abahlali bakhalazela ukuhamba ngonyawo lonwabu kweenkonzo kumasipala eGovan Mbeki. Urhulumente wephondo sele egqibe kwelokuba ufakwe phantsi kolawulo lwephondo lomasipala ngenxa yokungaqhubi kakuhle. Kuyabheda konke, nendawo zokuhlala asinazo, sichashile, sihlala emakhaya, ayikho nje improve enzakala-ke imbalende. We are happy that they are trying to investigate all the corruption and other wrongdoing and who has done it. Ukanti naseKapa abagqatswa abazimeleyo baza kujijisana namaqela ezopolitiko kwa-Ward 51. These by-elections could be an indicator, depending on exactly where they are, for what will happen in the municipal elections in 2021. Abavoti baza kube bevota phantsi kweemeko ezingaqhelekanga ngenxa yentsholongwane ye-corona. Le komishoni khange ikwazi ukubamba unyulo lovalo-zikhewu ngoMatshi walo nyaka ngenxa yale ntsholongwane. Wednesday's by-election are our first under COVID conditions. Unfortunately, they will not be the last. These by-elections are a test for all stakeholders ahead of future by-elections and for next year's local government election. Angaphaya kwama-40 amaqela ezopolitiko nabagqatswa abayi-440 kuquka nomthuzimele abali-19 ekulindeleke ukuba baswanzulisane kolu nyulo. Ukanti ke iziphumo kulindeleke ukuba ziphume ngoLwesine. Unogqaza wojiwe ke kuza kucaca ngoko ukuba izale iduna okanye ithokazi kusini na.